In occasione della festa della mamma 2020 ho fatto questa poesia per tutte le mamme. Nto jonnu da so festa ci dedicu sta poesia. Ci a dedicu pi vostri matri e, se permettiti, ci a vogghiu dedicari puru alla mamma mia. Dda fimmina chi d'ogni cosa s'annava a privari, ma chi a nui mai nenti ni facia mancari. Ora capisciu picchì tutti i carusi a pronunciari di dda bucchitta è a prima parola, picchì dda fimmina, pi tutta a vita, sarà unica e sola. Dda fimmina sempri 'ndaffarata, chi faci mila cosi duranti na junnata. Cu li so manuzzi sempri nta liscia, sghigghiava e listrava dda casa cu dda so maistria. Ddi rubbuzzi sempri stirati perfetti, unu s'arricriava cu ddu ciauru da mobbidenti. Tutti i jonna a smaniari acchi cosa, quannu priparava a manciari era pericolosa. Non ni parramu da duminica a matina, quantu ciauru chi niscia di dda cucina. Ogni vota chi io niscia da potta, si preoccupava, mi mannava acchi cosa stotta. Sempri na cosa mi ricoddu chi mi dicia: occhi apetti e filamu rittu. Io sospirava e ci dicia: oh mà, e quantu voti chi mi l'ha dittu! L'amuri di mammi na vota, cu chiddi da oggi chi su tutti alla moda, forsi non sarà pi diversu assai, ma io vi pozzu diri chi sta differenza m'arritruvai. Bastava chi mi dava na vaddata e io capia chi dda cosa era sbagghiata. S'annaumu nta casa di cristiani, si tuccaumu na caramella, erunu cazzi amari, ni cadiunu i mani. Certu, quannu girava da scola macari io mi siddiava, quannu idda mi dumannava, tanti voti non rispunnia, tanti voti ci sbuffava, ma idda o passu mi spittava. E stati tranquilli, chi a prima occasioni i scippava. Puntuali dopu ogni riunioni, non si cuntaunu i buci e i bastunatuni. Chi zocculi, chi cucchiara e macari chi bastuni. Povarazza, ci ni facia ittari i santiuni. Io avia a testa cchiù dura du zuccu di ruvulu e a facci scoccia comu un mulu. Idda, povarazza, da vergogna arrussicava, picchì di mia un figghiu megghiu si spittava. I mammi moderni e i so figghi orammai ci dugnunu ragiuni e sa pigghiunu chi prufissuri. Idda mai si pirmittia mi a mia mi difinnia, anzi ci dicia: si si merita na moffa, daticcilla, daticcilla, scutati a mia. Finu a 20 anni mai fora mi fici dommiri o manciari, picchì dicia: finu a quannu campi, io nto to lettu a sira t'ha vidiri cuccari. Quannu sentu l'ambulanza nta strata passari, tu u cori nta bucca a mia mi fa arruvari. Manu a manu io criscia e cuminciava a pigghiari na picca i laggasia. Ma ogni sira, puntuali, i so buci non mi facia mancari. Sta casa non è n'abbeggu chi fa chiddu chi ti pari. Quannu ti dugnu un orariu, tu l'ha rispittari, picchì sinnò dacci a potta e ti ni po' annari. Ma i ditti su sempri da rividiri. Così dicia idda: cu ti voli beni ti fa cianciri, cu ti voli mali ti fa ridiri. Quindi ora chi sugnu ranni e vaccinatu, mi ritegnu furtunatu, picchì tuttu chiddu chi nta vita idda m'ha nsignatu, macari sia cristiana non mi l'avia dimostratu, pi mia si farissi luari u ciatu. U me pinseri va macari pi chiddi chi a mamma non l'hannu cchiù. Ma stati tranquilli chi idda vi proteggi e vi vadda sempri da lassù. Non si stuta mai, sempri ardenti comu na fiamma, sta muta muta intra bucca e lamma. Lu nomu sapiti qual è? Si chiama mamma.